एलाउंस कदाय जहां रे गिद्रे पिद्रे टाका पयसा एटके टोरेते बांग को पढ़ा जो दागे को कान दो उनको को दो स्टूडेंट ट्रेनिंग करे माक एवं जहां रे ग्रांट दो नु याबो पश्चिम बांग्ला सरकार के टाइम के बुझाव किदा तबे ओराती मेंदा आम दो हानि रे ठेन कीबा नाताल गते सोजे बैंक चला में ओंडे स्टूडेंट क्रेडिट करा जतन आज टाका ते पढ़ा आज पढ़ा चवाले क्या किया चेंबर में खुलो के तरह 2 साल का रोज आया ये तो काम करना कोई किदा अच्छा हो कोई इंगे बापू तो है थोड़ा देर पर तो अबेन दूर सुका है फाइल दा बेन का है बोला गया ना के ये को बेन का Suraben. अच्छा जहाँ कथा तो लेते नहीं यहाँ पे तू नुआ बाबे पंचायत रे के दोस्त का तो पारन ना से किसी हुआ बाबा हो आई पर बापा बा मिया को दिलुक पना ताले एक काज में ओने दुआर सरकार जहाँ जो दुरुप काम दो ओंडे देखो लाइन रे तो दुरुप को केला हो तो ये लोग काटे तो स्टूडेंट क्रेडिट का या काटे ये क्या मिला हम डिपार्टमेंट के आम ओडे जला में जे लगा मिया जे काते कोरा हुआ जे को लगा सानामा ले बुझ किदा हम तो अपने चिंता कर अथया होटल तियलम अतंगा बात ना हम तो ओना के रास्ता तो मारन रास्ता कना तो यो हपे हो अरे दुआर और चाले बस्ता तो दुआर की लॉट को कुली लेके हो इन तो बन लगा दा तले आमा तुम किने इटु तो बनी ता गुया चलो चला दो को सिंगल को ठुका हो गया चलो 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 इगाते माजी आराम कते जाला के बुझा ओकोय गुजुkan okoy janamokan ular nak kami ki bam kami unku ke susur bana ko Maji bang. Orang ke minam dia tu. bapu minain dia market ke mandor में होला तारासिंग रे अबोरेन गोडे आतु मोड़े हमको साथे मापा जी को हो जा रही मैंने कहा उकु नींद तो बांग को सेटल लेना होला तारासिंग रे इन बाबा दा दुड़ी कना ताले ची माजीबा इन बाबा तो उड़ा रही थी यार बाबू होला तिकिन तारासिंग रे ना घटना नींदे करते नोय आंगा आइना तिरही हम तो माजी मापाजी तोला से को ता छड़ा बाबू नितो तो दा राचारी ना ओक्तो कना उनको पंजा हर संताव ते तो सुमोय लगा कटी माजीबा ओकल का जो इंजी के नने रे निके तो माजीबा आतुरेन मोड़े हड़ को शुरू आसे बांग या कोतियो बांगी जो कना आलो बाबू तो आ बाबू साना मिट को है जारा उनको कटी पंजा लगा के ना तो रुको तो मिट ते सलाम को हिजुक कना बाबा तको मानवा करगे दुरुक तबन पे अच्छा माजीबा है बाबू हो जरा तो कनी मा ओटा सी ले ले है बाबू ले पे tidak bang tehnya abwa jara to nuy joron babu ke indoi jara jo kali अच्छा joron babu ओए माजीबा cek kana ama laj rege nuku bapa takote mase sapa sapi lei sodor me मापा जी को ओलो तिने मानव जोहार ओना तायम सनाम कथा लई पसना होदा होला तारा सिंह रे इन बाबा लोआ धुड़ी धरती सावते अबो सनाम बाकी हटो कते सोरक पुरी ते मोड़ाव कना माजी बाबा babu am baba napai sahi boi buchau dare akan do माजी बा बाम बुझे दरे कना bang babu इन बाबा तो कोलकाता रे चाकरी कांता है तो oh am baba do kolkata tobe am do uni हे माजी बा है इनो उनी रे तो अपन कना ape babu thik len me am do tahle leyok kana uni
Sugda ren hopon kana sute. hoi maji ba ini sudai hopon kan ge Inya badai bisa tedo. Aturan hor doko badai ase bang. Changra maji likate sugda wa do bapla huye kana se bang. Ona do badai wanu tinye. Ar sugda wa bapla nyutum tedo aturan naike haram chamda latar mandua kunti samang re sunum sidur bai bongawa kada. Se ale maji mapaji ko babu. Sunum sasang bangle ojo kata ar amdom memen kana uni ren hopon kana ar uni ren hopona chut chatia lagi hoto wade babu atu bai ho kata se luko atu ren kuri ko buka pithe bang ko joma kata ar amdom dabi dain do uni ren hopon kana oka likale patia ma babu anjong ka din maji ba ingre na yo bawa do una kon rekin mapla lena tahle babu amre nai babu ato una kon cheri kita rege bisi patio minak takina mandi sauta somaj na eun ari leuy lakcar thorom citare to patio banuk takina onati mitan kana babu ando sora suri chen kate unku kodren hor ke ho kobe ar am baba do rapadia sen topaiya gogeya sen gohoria una do amen puja aturen hor dole ohokia maji ba una marang aturen una hor dahin de je ing me walo jangar sab ka terori di laga je maji ba maji ba he malu aturen amren ami hapon mone kate meet par katai men lagi to kana men bari dikan ikein khoj kana he babu malu pe nya men do lokin do court kacheri kin bapla dare ekada চাকরি জীবী হল লেখা কোর্ট রিকিন ম্যারেজ পেপার পুদু সদরকে লাগা কিনা আপনারা ডিপার্টমেন্ট মেনখান ঠিক কিয়া সাউথ से समाज की लेखाते तो माझी मापाजी सुल्ता सिंगल समांगरी इतु सिंधु ना तो लागती मिना लेंगा तिरे मेरे साथों वो औरा सिरे ये सिंधु मेटन बहु कुया सारी उपलू कोर्ट कचेरी चल का मैरिज मिना उनका के डिवोर्स मिना अब सावकार है तो पापला मिना छापाड़ा मिना अब सावकार केक बनवा जो तो आगे तो मिना बाबू अब आदि जोथात कथा लई kat taman aku maro lei taman मेनखान सांताल हो सांताला समाज लेवल लटों कदी इटा साता के तड़ाम ता और रे मेटन बोंगा मुंदी नाम कदी को तुमुर कदी मुचोरा कना और आतुरे मिना माजीतान और जाहिर कर दो ओ बांग तुमुर कना सांताला तो समाज चितान रे नासे और पतिया गबडवा उना कथा की मैंने यही चौरन आज बाबा आज का के खोज को तो होते आबो माझी मामाजी को पंजा कर गुना नीट के वही को सुसल लिखन कापा जा वही लेबेट गुना अच्छा चरण बाबू hoi maji ba am hoyto aleya katha kore lemen magai da to kati kosto nyam na tobe silika jemon ढेलका धरी odok gya unka ge jahana galmarao khan athana khen tolona hijuga athana khen nojir hijuga noa te to asket alo moikoa hoise hoi maji ba bai ni ko acha manu babu he amten metan ardasin dohoida nito abo noa bharat disom माझी pargana mohon abo माझी mapaji ko jetare jaha daibhare labe khat bondo ona kati khato majate sana माझी opon kom lei pasnao khai bandu kwa jase ona ko kata aku tan kana unku bakko bujul kha chikate huiwa tale unku bujau ko lagi te unku bujto ko lagi te mam अब भारत से माझी pargana mohon jaha ko गोटा कथा जहाँ को कोरा को मिताबन कान तो माझी मापाजी को मागड़ी उसरा हाटो माचा तक लेता बोलने से अच्छा ताली लेगा सानाम जेमन बडाया भारत जगत माझी परगाना महल गोटा बुटे वकात दो आतु से टोलारे माझी ठे आतु रिना सानाम जेकाना नोती ताहेना ओमनो हिलो रिना गुरु हिलो रिना आतु रे तिने हर मेना कुआ ओकाटा परिवार रे तिने हर मेना कुआ तिने बाबा हर तिने गोगो हर उनको कुआ
sanam majiak khatare olbil kate nyutum tahena saute aturen tidak tayako hopon tidak tayako hopon era noa ko sanam ge ar okoi maji the tidak hopon erai chal ket kuwa tidak hopon erai agung ket kuwa ona aturen maji saute unku kuwa ho ona khatare nyutum ol tahena noa likate nyelok kana coron babu takwa to maji khatare oka nyutum ge banua tahle ado abo to cek bon chike dare Bang Maji ba, noa tu santal sautarena hari cari lei lakca mana batau kate tahen sanai kana. अच्छा माजी बा चेक को कमी लगा हुई है nyel me coron babu sanam jebon baraya sanam disom renak ge mimikjang সংবিধান menaga abo bharat renak hong menaga jeleka metang rajari tola istahar menaga kilab menaga onka ge babu bailo menaga ar noa bharat disom re dinde derawakan mimik gotang jeta mimik gotang lei lakcar ari cali ধরম করম না আর ওনা সাঁওতা রেনা সমাজ রে যে ফন রে তাহেন হুয়ুক খান লই লাকচার আরি চালি ধরম করম মানাও বাতাও কাতে কে তাহেন হুয়ুক আর আমো যদি ওনা কো মানাও বাতাও কাতে তাহেনা তাহলে আলে আদো মেমেন্তিনা চেকে বাদে सारी के माजी बा नो सांताल सावतारी ना आरी चली लई lakcar mana बताओ कतिंग tahena बाबा idaya kan ini dosa kan sanama adai dos bohor indi pilkida dar pural likate jape gojinya sanamo nyemo baba Hari kata nolai dato babu. koi sari katha ge Sayang dalam ko bang picara ah. banga maji ba ape de katha ni mabe kana sari katha ge nore da am una ko mana batao kate tahen lenkan do ale do ado mementina to cek ke banuk tale এরপর মাঝি বা মা আম মিটবার কথা লই তালান মে দামান দামান কথা নুকু বাবা তাকো লই আজম ko me amak mocha kono kati ajom sarai liya ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱢᱩᱞ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱟᱭ ᱥᱟᱭ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱛᱤᱧ ᱥᱟᱭ ᱥᱟᱭ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ ᱛᱤᱧ उनको साय साय हपन गे नवा माजी नितुमान टेंडाल माजी तो को दुरुब कादिया उनको जतो दिन को खोजा उन दिन नवा टेंडाल माजी दिन ताहेना आ उनको बाक कोई लेकान नवा टेंडाल माजी तो आड़ा लगाविया तबे जतो दिन नवा टेंडाल माजी रे मिनेया ततो दिन दो इने मेमेंत्रा तो मेन के लगाविया नितो आबो भारत दिसम रे माजी परगना महल जाको लेका उनको कथा के तो बइले दा इने कथे लेला मेटान समस्या तिगुन कना नितो आतु ओगा रे माजी चलावते ओका को समस्या तिगुन कान तालेया से तिगुन तबोना ओना के खाटो मस्ते लेला प्रतिटा तुका बोल नेलेगा मिमिटन आतु रे पुनिये मोबाइल तकते माजी को तैयार कना तबे इन मेना कामी रे अवसाल लागि त जदी माजी बन तैयार कोआ आडी नापाय कथा जेमन अब नेले का तहन दिया सुन बुट बडाई का किया 24 परगना तो मेटान के ताहे कना बारिया हाटिना उत्तर 24 परगना दक्षिण 24 परगना मिदनापुर मेटान के ताहे कना नितो तो पिया भक्ते हाटिना पूर्व मेदिनीपुर पश्चिम मेदिनीपुर झारग्राम नोका जदी कामी अवसार लागिते माजी बन तैयार कोआ ओना तो सबज में मनेया आर जदी तापाम कबरी काते दल बदल काते जदी माजी बन तैयार कोआ तबे इने दोरा तो है मन तिया आर हुयो लेक बान कना नितो अब सावता समाज रे नेल कना ओका को एटके टोए हेजाबन कना से हिजु कना ओना गे खाटो माछा तिन लेइदा कोइला नि लेया रोग रे नितो अब नोआ मान पड़त रे हो जल का रोगा पाना पद दोन का बाक रोगा साथ सिकरे होगन का बाकोगा ओ कोइ तो बन मेनदा बिली ओ कोइ तो मेनदा बेले ओ कोइ तो बन मेनदा जी ओ कोइ तो मेनदा जे उनका के रूरा हो जरो कना नितो दाना आवो मान ताजा रू सावते बारहारिया रू वांग मिले कना साथ सिकरे रू वांग मिले कना बू दाम पग धाइला रू वांग मिले कना ताले आबो तो बन मेनना सांता कला बोन तले आबो जुदा तो कर हुई कना ओना को नेल काते के ओना को बुझ बाडाय काते के ओना को नेल काते मोने हिद्रे काते जानि कान
ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱠᱚᱵᱤ ᱥᱟᱫᱷᱩᱵᱟᱫ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱫᱚᱭ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱮ ᱢᱮᱱ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱥᱤᱞᱤ ᱥᱩᱛᱟᱹᱢ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱛᱚᱯᱚᱞᱚᱜ ᱟᱫᱮ ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱟᱥᱟᱢ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱦᱚᱲ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱢᱤᱫ ᱜᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ ᱫᱷᱩᱛᱤ ᱫᱚᱛᱚ ᱢᱤᱫ ᱜᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱫᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱨᱤᱞᱤ ᱯᱷᱤᱞᱤ ᱢᱤᱫ ᱜᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ ᱟᱹᱨᱤᱪᱟᱹᱞᱤ ᱢᱤᱫ ᱜᱮ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱵᱟᱱᱟᱢ ᱧᱚᱦᱚᱜ ᱧᱚᱦᱚᱜ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱵᱟᱱᱟᱢ ᱢᱤᱫ ᱜᱮ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱵᱟᱱᱟᱢ ᱧᱚᱦᱚᱜ ᱧᱚᱦᱚᱜ ᱚᱱᱟ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱵᱟᱱᱟᱢ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱠᱟᱥᱤᱜᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱤᱡᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ সরকার ঠেন দাবিদা আলাদা বাহা লাগিতে সহরা লাগিতে ছুটি বাই মালে কানা কারাম লাগিতে ছুটি বাই মালে কানা মেনখান নোয়া নুদিন লেয়া ইন্দো আবন নেলা কাদা ভাদর লাগে কারাম দুইরে কথা কানা দাসাই বঙ্গা তো দাসাই সহরাই বঙ্গা সহরাই মেনখান নেল গো কানা ভাদর বঙ্গা কোন এক বাতেন ভাদরে ইন্দে কারাম ছাতা কারাম জিতে কারাম নৌকা কাতে ডাক কারাম নৌকা কাতে আগায় পূর্ণিমা ধারিক কারাম মন হরিদা ইয়া মেন্দো চিদা আবো সারা ভারতবর্ষের হয়া কারাম বাং মিদিন তে বাং হুইক কানা অনটাকে সহরায় বন নেলা কাদা সহরায় বেকা সহরায় আগায় পুস পেয়া জানা বন সহরায় কানা তাহলে চিদা চিদা মিদিন তে বাং হুইক কানা দুর্গা পূজা যদি সারা পশ্চিম বাংলায় মিদিন তে হইয়া সাউথে আমেরিকার ওয়াশিংটনে যদি পশ্চিম বাংলা তুলই কতে মিদ দিন তে দুর্গা পূজা হইবা চিদা আবো সান্তা তো হইউ লাইক বাংলা ওতে ইয়া মেন্দো ননা কো সাজাও সাপড়া লাগাবো না তাকো সাজাও কিছু লাগাবো না তবে এনি তো সরকার যেমন দাবি লাগা যে নেনে গো দিন রে আলে ছুটি মালেন ছুটি আমতে বাধ্য সরকার বাধ্য আয় আর আবোকে যদি রিটার্ন জাগান আবো সান্তাল সমাজের মাঝি অপচক আগে আবো বিকান তাই না এমন নেলো কানা বেটি আতুরে নয়া বয়ারে তিন গো সরাই তিন গো উমেটান নাগুডা দো গাপা চিদা হইলে চিদা হইল কাদো এমনি কে আর বন নেলা কাদা বাহা কথা ফাগুন গো গায় কতে মা একদম আশা গতি কোন চালাও এটা নয়া তো হুইউ লেক বাং কানা ইয়া মেনতে তো নয়া তো আবো সঠিক জিনিস মিদ দেন তে বাবন বাহালেন খান সে পাতা পরব লেন খান আবো সরকার ঠেন ছুটি তুনতে বাবন দাবি দাগেয়া আচ্ছা নিয়ে গো কথা দিলিং নেই তাবনা আরো এটা দিন যখন দুবার যখন কোন সময় লইতো না আচ্ছা চরণ বাবু ওই আমার কাছে হিড়িং করতে দাহা ও পাশে তুই লেলে দিন চালাও না মিনি নয় কিয়া আর দুলুপ রে মাঝি মাপাজি কো যাহা কো গোটা কেক তো আম দোষ লেখা সে বাং দোষ লেখা ওকাল কা মইতো বাংলা মাঝি বা ইয়া দোষ লিখা গিন বুঝে নাম কি ওকালা আচ্ছা আতুরেন মূল মাঝি কাতে নয়া কথা কিন মেনদা আচ্ছা নই বাবু তো দুবাকান তবে নিতো হয়তো বাবন মেতায় কেনা তো ইঞ্জা মেন নই আই বাবাই বুড়কান গতকান চলো তাহলে আদো সালাম কো চলো আদতে সাথে মাঝি আপন কো সালাম কো মিটতে চালাও কতে চলো নুই আই বাবা দো ডিন্ডোটা মন তোলে আপে পাজিবা হ্যাঁ আপে আমা কাতারে ইন বই হে হমনিদা চেদা সে নুকু দো হানা সাহার নাগারে কো তাহে কানা আজকা যেন ওই লকডাউন রে হেক কাতে নডাই গoj গুরু কানা উনি বল গগেয়া পাছে করোনা আজার থেকে গoj আকান তাহলে তো আবো গোটা আদু বন ছারপা জমা ওনা তিন বেন্দা আবো দো ওটা বাবত চালা Apa maji ba iho mit kata din rod. Ature jokon rei ko bai dosa ba ko rumona undo aima bon dabi gat ko adai gat ko tadi nui babu do mun gei ase আচ্ছা বাবু ইন মাঝি বালগাতে মিটি কাতে হেত বনা নিতো এ দুকান নুই হয়তো তো কোনো বাবন দাদিয়া তো লাহাতে বন নুই দেন বাবা লাহাতে উনি দিনরে বন তোলা লাগে ওনা হাতে বুঝদা মাঝি এরাম মালই ওনা হাতে আবো আতুরিয়া সোলোনা ফান্ড খন মিট বাবু গিদে আবো সেফটি লাগিতে বাজার তিন যাও তারি নিতর কে হয়তো স্যানিটাইজার হ্যান্ড গ্লাস সে মাস্ক সাথে হিজুক কানা মাসে ñele pe হিজুক কত বড় সেবা hijau kana ও ওই তো নই তো সেটা কান্দা বন্ধ তবে ইয়া মেন দা নোয়াগে নই তো আম যা সন্দেহ হইতাম করোনা আছে কেতে গজে কানা তাহলে puturan ajar kana to আদো ওনাতে আবো দো সাবধানতা দো আবো মন লাগাবো না
kathar ko mena botor khon sotor ge latua sotor ge maranga tale abo sabdhanota অবলম্বন তেমন করাওয়া যাতে abo ona corona se gan bharate goye kan ona virus uni hormona ajar abo tire abo mochare mit kata mengena abo hormone alo bolok ma onate rati menda salam babu dako tibon sweet ajar mask bon hoga আর যাহাই মগা হয় মগা মেনতে দ গগ হয় পুন হয় সাথে হাঁটা যায় সাবিদা উনকু গদ অবশ্যকে হ্যান্ড গ্লাভস বন হরক মা সে হরক আবন তা তাই মনি রাহিয়াতে চৌডরাতে আয়া দিশন দেবন ইডিয়ট গায়া সে চেন মারিবা Heh maji ban wa do supik foram sabakat tabona. তারপরে হলারে দা দুই কেটা নাই তো তার সুরা রে তো আদি গুটা মুক্ত পরম গোটা তিন আয়ুলো কানা আদি সেন দে দরকার দিয়া আচ্ছা ওখানে সেও কানা সে মামনা হইওনা বস বাবু হরক তাবন হ্যাঁ lan pujo ton sari ke wajiba in bawa leka sahar ring harawakan naga ring harawakan sahar naga ring janamakan in bawa tu disombai rabe ruwar lekan jani nuna rina wala santal sautarina hari tali do bang badai ke tahi kotinya meten mapajia ja kami jahang aturen uni ndo sai sange hopon sai hor ki bintai unku joton jogao kate jahaya kami uni ga tirun maji baba uni da haram budi gider bider sanau renge baba nuna marang hawal bhariye boja go kate dare leka tharo soje kate tigu tahi lui daya pahal dui mone tahena sandar do aro sigije teheng ni tadi ni buja nyam tigau dan pire jot likate bancao bina kokan sari ke santar ge go parsite orang enei serei noi lakjan dorong korong ced banua sanama ke mena ora de teheng mapaji ko samang le kiriya nyata dau in baba leka saharing tahen nagaring tahen tiso chudar kate to boy tahna lori le wala santar sautarina maji ba khol khol আচ্ছা মাঝিবা চলবন তবে উসরা চরণ বলে রাখবা তো ডিন্ডি দানা কোন তোলায়া মান কান সালাম কো গে হ্যাঁ চলো আপে তো গোগে পে হ্যাঁ আনি সেন তো হাটা কি সব করব ale sasro susur panagon jaha mit kita gan lau duat dia maji bagul kon adon ode gele ucet kita man kan dosar wale ka sanam ko ge lasal het kon johar